Tölur. Kóreska. Sutja. Hangugo. Núl. Jón. Einn. Íl. Tveir. Í. Þrýr. Sam. Fjórir. Sa. Fimm. Ó. Sex. Jú. Sjö. Tí. Átta. Pæ. Níu. Kú. Tíu. Sík. Ellefu. Síbi. Tólf. Síbi. Þrettán. Sípsam. Fjórtán. Sípsa. Fimmtán. Síbú. Sextán. Símjú. Sautján. Sípsi. Átján. Sípæ. Nítján. Sípkú. Tuttugu. Ísíp. Þrjátíu. Samsíp. Fjörutíu. Sásík. Fimmtíu. Úsík. Sextíu. Júksík. Sjötíu. Tilsík. Áttatíu. Pælsík. Níutíu. Gúsík. Hundrað. Egg. Þúsund. Tón. Miljón. Hengmann. Miljarður. Sýbob. Ekki gleyma að gerast áskrifandi að rásinni okkar. Úri 채널을 구독하는 것을 잊지 마세요.